Le début de la Troisième République, il y a aussi en France une liberté de blasphémer, qui est attachée à la liberté de conscience. Et donc de là où je suis là pour protéger. Kawat berduri dipasang di sekitar Kedubes Prancis, Jakarta. Tindakan itu untuk mengantisipasi aksi terkait pernyataan Presiden Prancis Emmanuel Macron. Hingga kini, belum terlihat adanya massa yang menggelar unjuk rasa di Kedubes Prancis. Untuk diketahui, sejumlah negara Islam mengecam Presiden Emmanuel Macron setelah otoritas Prancis menegaskan hak mereka untuk mempublikasikan karikatur Nabi Muhammad. Sikap tersebut tetap disampaikan meskipun mereka mengetahui akan menyinggung umat Muslim. Persoalan itu kembali muncul setelah seorang guru di Prancis tewas dipenggal karena menunjukkan karikatur Nabi Muhammad di kelasnya saat membahas soal kebebasan berbicara dan berekspresi.